Good day, everyone. My name is Cyril Arrogante, and now I am going to show you the similarities and differences of the two native Filipinos with their different religious, their moral values, beliefs, and their ethical practices. Pwede ka ba magpakilala hin madali nga sumat an imo kultura o relihiyon, an imo relihiyon? Ako hi Manny B. Arizal, an akon relihiyon yana is Iglesia ni Cristo. Kon usa ka nga miyembro hini nga relihiyon, paano mo masisiring nga maupay an pamatasan ha iyo? Masisiring ko nga maupay an pamatasan ha akon yana relihiyon, which is Iglesia ni Cristo. Kay tungod an mga pinapatupad nga batas nga relihiyon is naka-base talaga ha Biblia. Nakabase ha Biblia an mga batas. Diri pagpakaraot ha katawhan. Which is an mga miyembro, kon nasunod ha Biblia ngatanan nga mga kautusan, diri kita nangingangadto ha kalainan or kapariwara. Hiton nga mga mag-upay nga pamatasan, nakakabulig ba iton han imo adlaw-adlaw nga kinabuhi kon usa ka nga miyembro hini nga komunidad? Kay kon susundon ta an mga taga, Sige, okay la, okay la. Bisan ano nga. Kung susundin naman po natin ang mga banal na kautusan na nakasulat po sa Biblia, ay panigurado po, panigurado na hindi po tayo magkakaroon ng problema sa ating buhay. Sa makatuwid, magkakaroon tayo ng matiwasay at mapayapa, masaganang pamumuhay dito sa daigdig. So, ha iyo grupo o religion, may-ada ba ka mga ritual nga ginbubuhat nga magigiya han iyo sitwasyon ha kada adlaw? Kon may-ada, ano man ito? Ay, magigiya. Mag-guide. Mag-guide. Mga ritual nga relihiyon. May-ada ba ka mga ritual nga ginhihimo ha imo religion? Ano po sa mga ritual? Like, an iba kasi, an ira, ha akon kasi na usa nga gin-ano pa ini? Gin-interview, an ira ritual nga ginhihimo, baga nag-worship hira, sugad ba ito? Nagsimba hira kada tuig. Oo. An pagsamba po. Kaya pagsamba po ni Iglesia ni Cristo, an sinasamba po namon diri rebulto. An amon po pinaka-Diyos is an Ama. Waray po hiya hin laman ngan butang. Sa makatuwid, siya po ay isang Ha iyo religion, paano niyo masisiring nga mali o tama an ginbubuhat? Pwede ka ba maghatag hin usa nga example? Paano niyo masisiring nga mali o tama an ginbubuhat? Ha Iglesia ni Cristo, masasabi kong tama ang ginagawa ng relihiyon sapagkat talagang ang mga aral na itinuturo sa mga miyembro ay nakabatay sa Biblia. Halimbawa, ang pagkain po ng dugo. Nakasulat po na malinaw, letra por letra sa Biblia, na bawal po ang pagkain ng dugo sapagkat ang dugo ay buhay. At ang buhay ay kinakailangan pinapahalagahan at hindi ginagawan kahit anumang mga negatibong bagay. Ha iyo religion, may-ada ba kam mga prinsipyo ngan pamaagi kon papaano niyo pagtrato han igkasi-tawo? Labi na adton mga diri, mga niyo kapareho or iba nga religion. Ang pinakaprinsipyo po ng Iglesia ni Cristo at sa pamamaraan nito sa pakikipag-ugnayan sa kapwa-tao na iba ang relihiyon ay maayos naman po. Sa makatuwid po, kapag ka iba ang relihiyon ng aming kapwa, ay inaanyayahan po namin sila na umanib at mag-obserba sa kung ano ang paniniwala, kung ano ang mga batas na ipinapatupad dito na nakabubuti sa mga umaanib sa loob ng iglesia. So, ha imo paniniwala, gaano ba ka-importante an pagpapasaylo, pagpapatawad, or paghahatag hin simpatya ngan hustisya? Para sa aking opinyon, ang pagpapatawad at pagbibigay ng hustisya ay napakahalaga sapagkat dito ay pinapangalagaan natin ang ating dignidad bilang tao. Kapag ka tayo ay nakakapagtamo ng hustisya sa kung anumang mga bagay, nagkakaroon tayo ng mapayapang buhay bilang mga tao dito sa lupa. Higit sa lahat, kung tayo nagpapatawad ay nagkakaroon tayo ng mas matiwasay na buhay dito sa mundo. May-ada ka ba na-observe nga mga magkadurudilain or mga iba-iba nga mga pamatasan or mga kiwa ha iyo or ha iba nga mga religion? Mga iba-iba nga mga pamatasan ba or mga kiwa? Diri la hiya particular ha iba nga mga religion. Mga kiwa, mga ira mga attitudes. May-ada ka na-observe ba? Ha iyo or ha iba nga religion? Bisan ha iyo na la religion, kiwa niyo, attitude. So, ha Iglesia ni Cristo po, makikita po sa mga miyembro nga agresibo. Makikita po mga miyembro nga talaga desidido po hira, consistent po ha mga pagsamba. Kay ha usa po nga week, may-ada po kami pagsamba, which is duha ka beses. So, Huwebes ngan Linggo. Hito po dapat nga duha ka pagsamba. Kada miyembro makasamba. Kun obserbahan ta iba nga relihiyon, Katoliko, may-ada la hira ha Domingo pagsamba, which is pagsamba kay Jesus. And kun kikita naman an mga records han pinakadamo nga mga miyembro nga masigasig talaga nga mananampalataya, nakikita ta nga usa an Iglesia ni Cristo ha mga list nga nakadto. An mga miyembro talaga, ungod an ira gintutoohan nga relihiyon. Ha iba nga religion, may-ada ka ba na-observe nga mga nagkakapare-pareho nga pamatasan or pangiwa? So, sa aking obserbasyon, wala naman akong napapansin na pagkakapareho ng mga paniniwala ng Iglesia ni Cristo sa aking kasalukuyang relihiyon at sa iba pang mga pangkatang relihiyon. Sapagkat sa amin pong relihiyon ay mataas na inirerekomenda sa bawat miyembro nito na hindi pumunta sa, o hindi magsaliksik ng mga panibagong aral na kaugnay sa ibang uri ng relihiyon, sapagkat magbibigay ito sa amin ng kalituhan. Higit sa lahat, baka kami magduda sa aming pananampalataya. At Sige. Paano ginsulbaran han iyo relihiyon an diri pagkagurubiansya ha iba pa nga mga religion? Sige. Paano mo ginsolusyonan ha iyo religion an diri paggurugiansya ha iba pa nga religion? Paano, ano to ka, paano solusyonan an diri paggurugiansya? Ang Iglesia ni Cristo, una, bawal ang nagkakaalit sa Iglesia ni Cristo na magkakapatid sa pananampalataya. Ang Diyos ang nagbabawal niyan. Paano kuno nasolusyonan kun nag-aaway-away an iba-ibang relihiyon? Hindi ang Iglesia ni Cristo nakikipag-away sa ibang relihiyon. Yan ang baton. Ang Iglesia ni Cristo, inaaway lang ng mga relihiyon. Kaya ang aral ng Iglesia ni Cristo, pinabubulaanan nila. Samantala, ang mga aral ng Iglesia ni Cristo, pawang nakasulat sa Biblia. Oo. Ang iba kasi, kumukuha sila ng sarili nilang interpretasyon, pakahulugan. Hindi sa Biblia kinukuha. Ang pananampalataya dapat sa Biblia. Dapat sa Biblia kinukuha. Hindi ka dapat nakabase sa Biblia sa nakasulat. Letra por letra. Oo. Kita sa Biblia. Ha imo kasabot, nagbag-o ba an imo pagtuo tungod ha mga problema nga umagi ha imo life? Nagbag-o ba or waray? Nagbag-o ba an pagtuo? Oo. Malarom na niya pagtuo. Kay natamnan naman. Oo, pagtuo na ako nag-iim. Nagbag-o. Tungod han mga problema nga umabot ha imo life, nagbag-o ba an imo pagtuo or still mas humalarom ba an imo pagtuo gud ha iya kay? Well, dito. Itinuturo sa aming relihiyon na kapag ka dumaraan sa mga problema at mga pagsubok sa buhay, ay kinakailangang mas tatagan pa sa paglilingkod. Kung kaya't kapag ka mayroon akong mga nararanasang mga problema sa buhay na ito, ay mas lalo po akong nagpupursige na sumamba at patatagin pa ang aking pananampalataya. Paano mo mababalance an iyo pagtuo ha yana nga bag-o nga henerasyon? Kung ang henerasyon ngayon ang, kung ngayon ay may makabagong henerasyon na tinatawag, malaki ang pagbabago ng buhay noon at saka buhay po ngayon. Ngunit sa larangan po ng pananampalataya at sa larangan po ng mga nakasulat sa Biblia ay wala pong nangyayaring pagbabago. Kung gayon, ang pananampalataya ng mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo ay nananatili magpanoon at magpasahanggang ngayon. Sige. Ha imo kalugaringon nga opinyon, may-ada ba mga mag-upay nga pamatasan o pangiwa ha iyo relihiyon nga angay ipaambit ha kadam-an or i-share ha kadam-an? Oo, an kuan, an ano pa, taos-pusong pananampalataya, ito na ang i-share. Sa sarili man yan. Iba, kadam-an, kay di ba? Hindi bumabalangkas sa sariling opinyon. So, sa aking opinyon na para sa akin, kinakailangan malaman ng lahat ng tao ay patuloy na magsaliksik sa mga utos ng Panginoong Diyos. Higit sa lahat, inaanyayahan ko ang bawat isa na magsaliksik po sa loob ng Iglesia ni Cristo sapagkat ang mga itinuturo dito ay talagang ayon sa Biblia at walang kontradiksyon at talagang malinaw at hindi lumalabag sa mga utos na talagang ipinatupad ng ating Panginoong Diyos. So, natuod ka ba nga may-ada mga mag-upay nga pamatasan ngan pangiwa nga angay mahibaroan han ngatanan, biskan ha mga iba-iba nga mga relihiyon or kultura? Matuod ka ba nga may-ada mga mag-upay nga pamatasan ngan pangiwa nga angay mahibaroan han ngatanan? So, kailangan malaman ng lahat na ang tamang pagkakilala sa ating Panginoong Hesukristo, siya ay tao, hindi Diyos. Maraming mga relihiyon na naniniwala na ang ating Panginoong Hesukristo raw ay Diyos na tunay. Ang iba pa, ang Panginoong Hesukristo daw ay taong tunay at Diyos na tunay. Sa loob ng iglesia, matibay ang paniniwala na ang ating Panginoong Hesukristo ay tao na ginawang Panginoon ng ating Panginoong Diyos. May-ada ka pa ba angay pahibaro mahitungod hini nga iyo gintutuohan ha iyo relihiyon nga ha imo pagsabot makakaupay ini? Ipahibaro. Oo. Ano? Oo, dahil may-ada ngani kita mga kuan. May-ada ka ba angay ipahibaro mahitungod hini nga iyo gintutuohan ha iyo relihiyon? Ganun yan. So, ang gusto kong ipaalam sa mga tao. Ipaalam. ipaalam? Ang gusto kong ipaalam sa lahat ng tao, Magsiyasat. Magsiyasat kayo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Magsuri. Yan lang. Hindi naman kasi ibig sabihin na inaanyayahan ng mga tao na iglesia na sila. Sila naman ang magpapasya na sa sarili nila. Ganun lang kasimple yun. Ang Iglesia ni Cristo nag-aanyaya, pero hindi sa pamamagitan na pipilitin kayo. Anyayahan kayo, tungkulin yun. Thank you. Good afternoon. Good afternoon. Pwede ko ba mabaroan an imo ngaran ngan kun ano an imo religion? I am Georgia Galvan, and I am from 14 de Agosto, and my religion is Mormons. Okay. I have a 15 questions about your religion. So the first one is, pwede mo ini hiya batonon in Waray, Tagalog, or English. So, an akon igpapakiana ha imo is igwawaray ko na la para madali lang pagbaton. So, an una is, kun usa ka nga miyembro hini nga iyo grupo o relihiyon, paano mo masisiring nga maupay an pamatasan? Ako, bilang usa nga Mormons, masisiring ko nga maupay an pamatasan san usa nga Mormons is because pag may-ada kami nakakasalamuha nga iba nga relihiyon, diri namon iton, or like, diri kami nagtatawa kun nano an ira kultura, kun paano nira igpalakad an ira relihiyon, or paano hira magsamba ha usa nga Ginoo nira. Iton. Okay. Adi pa. Ngan hiton nga mga mag-upay nga pamatasan, nakakabulig ba iton han imo adlaw-adlaw nga kinabuhi komo kay usa ka nga miyembro hini nga komunidad? Nakakabulig ba iton han imo adlaw-adlaw? San pagsulod ko an bilang usa nga Mormons, nakasiring ak nga dako an iya nga nabulig ha akon pagkatawo. Like, na-shape niya an akon pagkatawo. Ngan tungod dinhi nga relihiyon, mas napaharani ak ha Ginoo ngan mas naging makisangkayon ak ngan naging maupay ak ha iba nga tawo. Han iyo grupo o relihiyon, may-ada ka or may-ada ba kam mga ritual nga ginhimo, magigiya han iyo sitwasyon ha kada adlaw? Kun may-ada, ano man ini? Pag Saturday, like, or Sunday, labi na Sunday, may-ada kami mga, like, mga okasyon, like, alam mo kasi pagsamba og Ginoo is mapaagi namon ha pagkanta. Pag-worship. Yes, pag-worship sa amon Ginoo. So, ha iyo relihiyon o komunidad, paano niyo nasisiring nga mali o tama an ginbubuhat? Pwede ka ba maghatag hin usa nga panangutan or usa nga halimbawa sugad hiton? Kay ha amon relihiyon, ha Mormons, kuan, pag usa ka nga miyembro, mali imo ginhimo pag bawal kasi amon mag-inom, bawal mag-inom ha amon hin alak. Tapos bawal la amon magkape. Tapos, ano pa ba? Pag magsimba ka, dapat ano, halaba. An imo, Kasaya. An imo sul-ot, tas diri kuan, taga diri sugad. Tapos, ito. Siya la. So, ha iyo relihiyon or komunidad, may-ada ba ka mga prinsipyo ngan pamaagi kun papaano niyo pagtrato an igkasitawo, labi na gud adton diri niyo kapareho o gawas sa iyo religion o komunidad, mga iba ba nga religion? Paano ba niyo pag-treat ha ira? Parehas sa niyakan ko kanina nga, kuan, like, may-ada kami ngani nakasalamuha nga iba nga diri same an amon religion, like, nakikisama kami, nakikibagay kami. Iton nga way, like, iton nga way, like, an pagbulig, di ba? Bisan diri namon ka-religion, paghatag pagkaon, like, adto mga pulubi, like, han pagkuan hin feeding, so dito, may-ada man kami mga activity nga mga sugad, o mga program nila. Ha imo pagtuo, ano ba or gaano ba kaimportante ang pagpapasaylo, paghahatag simpatya ngan hustisya? ha imo pagtuo? Para akon, dako an kuan han pagpasaylo. Kay ha amon relihiyon, gintututdo nga dapat ikaw nga tawo, dapat maaram ka magpasaylo ha imo igkasi tawo, kay kon namay-ada man iton sala or napasakitan ka, kay bisan an Ginoo naton, kaya magpasaylo, ginpasaylo kita, bisan an aton mga sala is mabug-at ngan dako na duro. May-ada ka ba naobserbahan nga magkadurudilain nga pamatasan o mga kiwa ha iyo ug ha iba nga mga relihiyon o grupo? Mga ano? Mga naobserbaran nga mga kuan, magkadurudilain nga pamatasan o mga kiwa. Oo, kay masisiring ko la nga diri ibig sabihin nga Mormons ka, dapat same kam kuan attitude, same kam behavior. Kay natuod ako nga each, oo, each one of us is diverse in a way of communicating, socializing, bisan same kam relihiyon. Depende ton kung paano sira ginkuan ngadto sa ira panimalay. Ton. Ngan may-ada ka ba liwat naobserbaran nga nagkakapuropareho nga mga pamatasan ngan pangiwa ha iyo ngan ha iba nga relihiyon? Oo, may-ada. Parehas nila ha Katolik. Bagan diri man siya harayo iton nga pamatasan nga pag may bisita, dapat ma-entertainon, pag may maano nga bulig, iton pag, labi na pagbabayanihan, pagkakaurusa sugad, bagan same kuan diya. May-ada ka ba gin-agian nga mga sitwasyon nga kon diin gintistingan han iba nga tawo or relihiyon an imo pagtuo? Paano mo iton masulbaran? Oo, san high school ako sadto, pag, like, kuan man, di ba, nag-high school ako Saint Michael, di ba, kuan, Catholic man. So, bagan pamati ko, pero diri la ako usa nga relihiyon na iba, pero pag nabati kasi sira san words nga Mormons, like, nagtatawa sira, ano kuno iton, bagan morbo, so dito, like, waray ba sira kabuwang-buwang kun ano iton nga amon relihiyon. Sanglit nagtatawa sira. Ngan, iton nga pagtawa nira, nagyakan ak nga, kuan, iba-iba kita paniwala. So, di ba, nagyakan ak iton, Katolik kamo, ngan Mormons ako. So, respeto na la ba sa kada tagsa kun ano an imo relihiyon. Nagin tutuohan. So, So, paano man niyo ginsulbaran an iyo relihiyon? Ha, paano ginsulbaran han iyo relihiyon an diri pagkagurugian siya han iba pa nga relihiyon o grupo? Paano namon nasulbaran na? Kuan? Di ba kay, diri ba, di ba iba-iba man an mga religion naton? Iton, kay kun nano an amon gintutuohan, asya, bagan, iton asya gud la. Diri ba, diri kami nagapaapekto ha iba nga tawo, kun bisan damo ira mga yakan nga sugad dinhi, nga labi na kay kun usa ka nga elders, tas nag-invite ka, nagkakadto ka sa usa nga panimalay, nag-visit ka, nakukuan man namon, bagan naobserbaran pag nag-visit an mga elders, like an iba, nananago, nahilika kay kuan kuno, karagtan, sa diton, kaiha ba, bagan ka-boring sugad. Iton. Ha imo kasabot, nagbag-o ba an iyo mga pagtuo tungod ha mga problema nga dumaraon dinhi ha kalibutan? Nagbag-o? Waray. Kay ikaw kasi, kay kon harani talaga an imo kasingkasing nga Ginoo, bisan damo pa ito nga problems, damo nga struggles and challenges an naabot ha imo life, diri ka magapadara, bagkos dapat masumarani pa iton imo paniniwala ngan imo love kan God para makaraos ka ngan masolbar man iton nga mga problems. Paano niyo mababalanse an iyo pagtuo ha yana nga pagbag-o ngan tidaraon pa nga henerasyon? So, di ba, yana nga, kuan, yana nga bag-o nga henerasyon kay we are prone of technology, ngan damo na mga kabataan, like, kuan, using gadgets, bagan. Iton, para amon is, pag ano na la, pag always visit ha, kuan, ha panimalay han amon igkasi relihiyon. Like, kay kon hin-o an gusto umungay or magpakuan ha amon, umapi or tumuod ha amon relihiyon, always sira, ano, welcome. So, we're making always an open, ano, door to our religion to welcome everyone. So, ha imo kalugaringon nga opinyon, may-ada ba mga mag-upay nga pamatasan o pangiwa ha iyo religion nga angay ipaambit ha kadam-an? An kuan, an pagkusa nga pagbulig ha amon igkasi kapwa, bisan diri ito namon igkasi relihiyon, basta may pagkukusa ka nga bumulig. Like, diri labag sa imo kalooban. And also, Bible sharing iton. Kay dida damo an imo mabaroan nga mapupulot nga aral. Natuod ka ba nga may-ada mga mag-upay nga pamatasan ngan pangiwa nga angay mahibaroan han ngatanan, biskan kon magkadurudilain nga relihiyon o kultura? Kay ha amon kasi relihiyon, an amon maupay nga igkukuan la ngadto ha iba nga relihiyon is an pagrespeto. Iton kasi nga word, dida makukuan mo, like, magkakamay-ada an pagkaurusa bisan diri kami igkasi relihiyon. Pagrespeto na la ha kada tagsa. So, may-ada ka pa ba angay ipahibaro mahitungod han iyo mga gintutuoran ha iyo relihiyon nga ha imo pagsabot makakaupay ini, diri la ha igkasi tawo, kundi ha bug-os nga kalibutan? May-ada ka pa ba angay ipahibaro? Kuan, bisan, ano, ha amo kasi Mormons, dapat always kay nasimba sa dinhi. Pero, ha yana kasi nga henerasyon, di ba, more on, kuan ka naman han technology, sugad. Dapat, bisan diri ka gud para simba or danay la, an akon la, kuan, mensahe ha kada tagsa nga diri dapat humarayo an aton loob ha Ginoo, ngan also pagbasa-basa han Bible. Dapat may-ada kita also everyday kuan, kon nano nga verse an aton babasahon para naman bisan diri kita nasimba, may-ada gihapon kita kuan, mababaroan. So, asya la adto. Thank you so much for your cooperation. Thank you liwat san imo pag-interview.